Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 21 tarík, 6 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagiye Ruáingar fara fara beca diyar engilla elan goijjé dé kissú Ruáinga ókkol, ziín niki farar modé baní roiyé dé asó, tuáñra beggún farattún uçí zoóibolla bóliyoré hoiyé dé yíanor babote. Ar engilla kissú bidecór hóbor loiyóre onorá muntún hoiyúm bóli acá gorír. Mog bagir torfóttun Ruáinga koumor uore din bodin zulúm gorí aiyér dé yíanor modé beca beci Ruáinga ókkol ferecani zahir goijjé. Ar engilla kissú Mog bagi ókkole beca diyar engilla ziín niki militari ham modé góille dé asé, ar yar baade ziín niki Mog bagir modé kissú Ruáinga fuain ókkol góille dé asé, iínoré ziín niki nili giyé dé asé, iínoré fara fara fottí gór gossé górodde yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki militarir modé góille dé, saikonsir modé Mog bagir torfóttun, ar engilla militari ham góille dé engilla fuaindóre maa baforé ar Mog bagir torfóttun talac gorér, ar iínoré tuadde yíanor hóbor. Beca diyar kissú Ruáinga ókkoloré din bodin mani óiya noóiya baza di diyoré zai zulúm gorédde, ar engilla Mog bagir torfóttun beca diyar ar engilla hottisar ókkol gorédde yíano kissú hákikot lot fa zadde yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade beca beci engilla ziín niki engilla Yon Cómuddo ar Sindi Faram beca beci mamela hóraf dé yíanolla bóliyoré kissú báiyain dé añárar hañsé ferecani zahir goijjé. Ar engilla Yon Cóm Sindi Faram zodi engilla beca beci mara dara gorédde yíanor modé, ar engilla beca beci engilla lorair mukabela loiyóre din bodin Ruáinga koum ókkolottu din bodin hóraf sáte hóraf niyote saá foredde yíanor modé, ar ítara hána fina ar ítara toflik fadde yíanor modé beca diyar engilla Ruáinga ókkol beca beci solafira goríte tarattún beca diyar hoctho ói giyé dé yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki engilla kissú fara ókkolor manúic ókkol ziín niki Mog bagi ókkole beca diyar din bodin hátiyar solonor zoriya kissú Ruáinga ókkol ham horos goríyoré háibolla honó engilla mouka nái dé yíanoré yó zana giyé. Beca beci hálot Arkanor bútore din bodin hóraf ói aiyér dé ói tákile, ar engilla Mundu ziín niki engilla fara ókkol asé, Háñcurata ziín niki ar Bagguna ziín niki fara ókkol asé, ar iínor modé beca diyar Ruáinga ókkoloré kissú engilla ham horos gorí háito noder, ar engilla Mog bagir torfóttun gáñthir modé engilla ek farattún engilla 20 zonor dóre gáñthir modé fara sói diya foribó bóli hoiyóre yó engilla farar raik ókkoloré kissú ítarar torfóttun hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar engilla zodi fara nodedde ói tákile yó beca diyar ítarar góror modé góliyoré engilla añára beca beci engilla mara dara goríyoré thiañ foicá gunári loiyúm bóli hoiyóre yó Mog bagir torfóttun húciyari diyé dé yíanoré yó zana giyé. Ziyán niki Yon Cómor ziyán niki uggwá maar juhar ar íbar baf nam óiye dé Soidul Amin, ar maar juhar hoóde íte uggwá Mogor uggwá bodda dhalar, ar engilla Ruáingaré din bodin engilla fara fara engilla zulúm gorédde yíanor harone beca diyar ítar Mog bagilla bóliyoré ar engilla Ruáinga ókkole taré mana gorí nofaredde yíanoré beca diyar engilla kissú fara ókkolottu thiañ foicá ek góror fissé 2 lak 2 lak thiañ foicá ókkol dohól gorédde magedde yíanor modé kissú zetarattú asé ítarattún 3 lak, nái de ítarattún 1 lak. Beca beci engilla íte thiañ foicá ókkol gunái zetó lor yíanor modé kissú farar raik ókkole Mog bagir hañsé bisar diyér ar engilla ítare Mog bagir torfóttun engilla ítare kissú nogoré kintu ítare kissú mana goijjé. Ar mate yar fore engilla Mog bagi ókkol engilla ancto nozor aníyoré zibáye engilla zetara bisar diyé ítararé Mog bagir torfóttun dóri loi giyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade beca beci engilla Sindi Farar hálot beca beci nazuk bed, ziín niki ARSA loiyóre Mog bagi dormiyanor modé din bodin lorai ódde, ar engilla beca beci engilla mara dara goijjé dé yíano hóbor fa giyé. Ar engilla Sindi Farar manúic ehón beca beci engilla sintar dhor hálotor modé beca beci dua goró, Mog bagi loiyóre ARSA loiyóre engilla din bodin lorai ór hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar beca beci lorai óiye báiyain beca beci dua goró, Sindi Farar hálot beca beci nazur konzur, ar éngilla tará beca diya larái gorónor zoriya, atarafor ziín niki éngilla fara ókkol asé de asé, iínor modde dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol zai zai forer hoódde yíanor yó zanai giyé, ar éngilla Sindi Farangor manúic ókkol éngilla fara ókkolottún ze manúic ín asé iínoré uçí zoibólla bóliyoré Mog bagir torfóttu húciyari diyé de éngilla yó zanai giyé. Aró éngilla ziín niki éngilla Mog bagir torfóttun beca beci éngilla Mog ókkol moijjé, ar éngilla ARSA r torfóttun duizon mori cóhid óiye buli hoiyóre uggúa Ruáingga báiye RRI TV News or modde hóbor diyé de yó zanai giyé. Aró yar bade Mog bagir torfóttun beca diyar éngilla faáror modde uçí nofarónor zoriya ARSA r torfóttun faár loiyóre éngilla adda loiyóre ítara loiyóre din bodin larái óiye buli hoiyóre uggúa Ruáingga báiye éngilla duniyar báiyainor hañsé mesej foóñsaiyé de yíanor yó zanai giyé. Ar éçe bútore beca beci Mog bagi ókkol aiyóre din bodin Ruáingga ókkoloré Sindi Farangor modde beca beci mara dóra goijjé de yíanor yó zanai giyé. Ar éngilla din bodin ziín niki éngilla Ruáingga ókkol asé, ítararé beca diyar éngilla zulum ottasaror modde félai diyé de yíanor yó zanai giyé. Ar éngilla beca diyar éngilla ziín niki éngilla oinno oinno fara ókkolor modde yó ziín niki Mog bagir dormiyanor modde dó ARSA r dormiyanor modde larái ór hoódde yíanor yó zanai giyé. Kiyólla hoilé Mog bagi hoóde iíne añárar Ruáingga koumor uore beca beci éngilla nafórot goré de, éngilla hodún Mog oinno oinno bideci Mog ókkol aiyóre éngilla taráre gai komor loiyóre ar éngilla zulum ottasar gorér, ar éngilla Bormar zalem militari ziín asé ítarar torfóttu yó Ruáingga koumor uore ar zulum gorí gorí baade beca beci mara dóra goijjé, éngilla dóri dóri ziyólot diyé, dóri dóri haçi felaiyé de, iín ó beca beci ziín niki Bormar hókumotor torfóttun beca beci zulum goríyoré, ar éngilla Mog bagi gólonor zoriya Mog bagi militarire dafai baade wafes aró mata éngilla beca beci duni fatiye miliyóre Ruáingga koumor uore din bodin zulum gorí ailé yó kintu ehónor bútore ehón Mog bagi ziín asé ítara yó Ruáinggar hálotore bodoli felaiyé, Ruáinggar koumor éngilla fara ar éngilla Ruáinggar namor ziín niki zaga sompotti accíl iínoré Mogor tolla gorí felaiyé, Mogor kobza gorí felaiyé. Ar yíanolla bóliyoré Ruáingga koume ar Ruáingga koumottún báfonsa duniyaré miliyóre din bodin éngilla Mog bagi hálot Arkanoré oinno dhilla oinno sistem gorí aiyér de yíanor modde beca diya Ruáingga ókkol ferecani zahir gorér. Ar yíanor modde honó éngilla añárar Ruáinggar koumor báiyain de ziín niki ham ókkol gorí aiyér éngilla beca diyar ziín niki ledar asé, ledaror torfóttu honó Ruáingga koumor Arkanor bútore honó ham ókkol gorí zaner de no, ar yar baade Ruáinggare wafes tarár torfóttun éngilla fozzatoré éngilla óiya no óiya guruf goríyoré, óiya no óiya éngilla enzam ókkol diyoré beca diyar éngilla tará nizor ledar gorí ham gorér. Ar yar baade tará éngilla bidecót tákiyoré tará ledari gorér. Ar éngilla ziín niki éngilla Bormar bútore Arkanor bútore ziín niki Ruáingga bái boináin asé, iínor uore ze zulum ódde iínor babote honó taráttun éngilla báfa sinta nái buli hoiyóre yó kissú báiyain murubbi ókkole añárar hañsé riport goijjé de yíanor yó zanai giyé. Aró yar baade éngilla Mog bagi dhalar kissú Mog bagi loiyóre ham goré de Bangladec loiyóre ziín niki éngilla dhalar ókkol asé, ítara beca diyar éngilla tablet ókkol Bangladecor Teknafottún éngilla far gorá de sóuwa báiyoré éçe bútore tinzon Bangali ar tinzon Ruáingga buli hoiyóre yó ítarar torfóttun hoiyé de yíanor yó zanai giyé. Ar éngilla 10 kuthi biliyon foijjonto kimot asé de éngilla tablet ókkol beca beci nica ar éngilla wai éngilla ítarattún ar éngilla Bangladecor BGB ye éngilla tarár átor modde dóra háiye de yíanor yó zanai giyé. Ar ítararé 2 bosórolla ítararé ziyólot dibolla bóliyoré hókum goijjé de yíanor yó zanai giyé. Ar éngilla din bodin ítara beca diyar éngilla ziín niki tablet sodori ókkol ar éngilla Bangladecor pablikolla manúicolla bóliyoré hóti ódde yíanor modde nica zati ziín niki hóraf jinis ziín asé, iín Bangladecor modde faronor zoriya Bangladecor manúic beca beci hóti ódde. Ar éngilla din bodin nica fani ókkol sola zar, ar éngilla manúic ókkol din bodin morer, hóraf ói zar goi de, yíano kissú Bangladecor midiya báiyainottu tuli aiyér de yíanor yó zanai giyé. Ar kiyólla hoilé beca beci zibá niki éngilla UN or nomaindar zibá asé, íbar torfóttun éngilla Ruáinggar babote ar mocora goríbolla ar ziín niki ham ókkol gorí aiyér, ar éngilla ziín niki Malaysiar hókumot zibá Prime Minister Anwar Ibrahim asé, íbaye éngilla beca diyar Bangladecor zibá niki Prime Minister Doctor Yunus asé, ítarar dormiyanor modde ar éngilla beca diyar éngilla ziín niki Ruáingga koumoré ar éngilla Bormar modde wafes donna honó íngila decé kimot ar íngila kamiyab no, yíanor mazé Rohingyar babote íngila din bodin aijjó foijjonto Myanmarottún ziín niki Bangladecór mazé aiyóre ar íngila taráttún ehón zibon zaban háça forer, iínoré wafes íngila dibolla buliyóre becadi ar íngila duniyaittún miliyóre kucíc gorá foribó, kintu kiyólla hoilé Arkanor hálot aijjó sefti sikiuriti no de yíanolla buliyóre ar Rohingya koumoré repatriation gorí no farer. Ar yar baade ziín niki Bangladecóttu dhouka Sisakkanottú íngila ziín niki Rohingya ókkol íngila Arkanor bútore zaiyóre sára loiyé, ar éçe bútore Mog Bage sek goijjé de beca beci íngila Rohingya ókkol Bangladecóttu Arkanor bútore góliyóre ar íngila táke de bocóbas goré de yíano kessú Mog Bagiye tuli ainné de yíanoré yó zana giyé. Rohingya kempottún íngila Bormar mazé wafes fargarai de íngila manúic ókkol beca beci íngila Arkanor bútore Mog Bagir torfóttún susaid goijjé de éçe bútore lat faiyé buli hoiyóre Mog Bagir torfóttún hoódde yíanoré yó zana giyé. Kiyólla hoilé ziín niki íngila Bangladecór mazé ziín niki Mondur bordarot ziín asé íngila tará becadi ar íngila tará thiañ fuicá hamaibólla buliyóre ar íngila tará cócodóri goríbolla buliyóre becadi ar tará Bangladecóttu wafes Arkanor bútore zargói ar íngila tará ehóno éçe tái faribó de yó no, kintu Busidong foijjonto íngila manúic ókkol Bangladecóttu wafes Bormar mazé góille de íngila lat faiyé buli hoiyóre Mog Bagir torfóttún íngila BBC torfóttún hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ar beca beci kiyólla hoilé militariye noiya miting goródde ziín niki Thailandor mazé, Indonesiar mazé ar íngila Irrawaddy mazé beca beci militari hókumotoré mojbutor sáte ar íngila Arkanor bútore democracy bonibólla ar íngila cócodóri baraibólla buliyóre college universityre becadi ar íngila fori faribólla buliyóre elómoré hásil gorí fare fán goríyoré becadi ar militari torfóttún muúmikká kucíc gorí zaibólla buliyóre ziín niki militari ham mazé góille de asé iínoré ítara beton ókkol baraibólla buliyóre ar íngila hókumotor hamot loibólla buli tarár torfóttún muúmikká kucíc goríle yó kintu ehónor thaimor mazé beca beci militari ókkol lorair mazé ziti no fare de yíanor mazé beca beci NUG ttu de PDF or torfóttu NLD ttu hámla gorí aiyé de yíanor mazé beca beci militari ókkol beca beci moredde yíanoré yó zana giyé. Ar íngila muúmikká íngila lorai soledde yíano.